croeso cynnes ato ni, nôl yn y gegin fan hyn. Lisa, mae'n mince pie wedi mynd. Oedd e'n hyfryd, diolch yn fawr iawn. Gyda crumble ar ei benne, oedd e'n neud eich chydig bach yn fwy melys falle na un gyda dim ond y toes. Wel, mae gyda ti'r bisgedi mewn o fyd, ti'n gweld, so mae rhywun i'n felys. Mae hwnna'n dibynnu ar y bisgien. Ie, hyfryd iawn iawn. Ond byniau sy'n nesaf. Ie, wel, ti'n gweld, dwi ddim yn hoff iawn o mince pies. Yna pham fi'n neud rhoi twt, achos dwi ddim yn hoff iawn o'r tu fewn. Fi'n lico'r toes, ond dim y briwgi i hunan. Felly, rhywbeth arall i chi gael wneud hyn, neu bara traddodiadol i ddechrau gyda. So, blawd, nid blawd plaen, ond mae rhaid cael blawd bara i'r seit yma. Mae dy fi rhyw 400 gram fanna. A wedyn tua llwyed o firim, a fi wastad yn defnyddio birim sych, achos mae hwnna'n cadw yn y cwbwrt am wythnosau. Wedyn ni ddim blynydde, ond wythnosau. A wedyn mwyn cael blas, mae eisiau bach o halen. A wedyn beth dwi am wneud yw jyst ychwanegu tamed. Mewn bara traddodiadol, byddwn ni'n ychwanegu olewr y lewydd. Bara traddodiadol fi yn wreiddiol wrth gwrs, menyn byddwn ni'n defnyddio ar y ffarm. A wedyn beth sy'n eisiau wneud fan hyn yw jyst rwbio'r menyn mewn i'r blawd. Fi di mynd nawr, fi wastad yn defnyddio olewr y lewydd mewn bara, achos fi'n teimlo bod eto bach yn well i ti. Ond mae'n neis ymsynadolig i gael rhywbeth bach fwy cyfoethog, felly fi'n mynd nôl at y menyn. A wedyn, mae gyda fi fag o siwgr dan o fan hyn. Felly, mae lan i chi pwy mor felys, dyn ni'n gweud rhyw 80 gram wedwn ni tua gwmynt yna o siwgr. A wedyn, dod â'r cyfan at ei gilydd gyda bach o lath sydd yn dwym. Dim yn ferwedig, neu beth hwnna'n lladd y birim, just yn dwym. Ar gyfer y birim, di reswm bod o'n bach yn gynnes Mae'n cysgu fanna. Mae'r gwres a'r lleithder a'r siwgr yn dod â hwn. O, mae'n gallu gwynto'r birim. Wyt ti? Felly fi wastad yn dod i tamed mewn ar y tro, a wedyn gweld faint sydd eisiau. Mae'n well bod e ar yr ochr glyb na'r ochr sych, achos mae'n anodd iawn i'r birim na i wneud i waith a rhoi'r carbon dioxide i ffwrdd amser mae'r toes yn rhy sych. Felly fe dipio ni hwnna mas nawr. Doedd ti gilydd y sydyn i wedi? Odi. A wedyn, sy'n motos ydw e ddim wedi cael uno'n llwyr nawr, achos beth ni'n gael nawr yw i dyluno gyda cefn y dilo i ddechrau gyda neu fel yna, jyst i droi e drosto, cael y cyfan mewn yn un pelen fach, a wedyn, sy'n eisiau gormod o flawd, jyst tamed i arbed y fe stico i'r bwrdd. A wedyn cadw i weithio fe. Beth ni'n neud nawr yw... Neu sy'n gweithio ni, oes ar ryw hyd amser sy'n teud i gweithio ni, neu'r teimlad... Rhyw 5 munud, ond ti yn teimlo'r gwahaniaeth, a mae'n dod yn debyg i tir ifanc i gofio, ond yr hen pyty o ti'n arfer defnyddio... O, na, dwi'n cofio pyty, yn iawn. Wyt ti'n cofio pyty? Nes i ofyn i blentyn unwaith oedd e'n cofio pyty, a nath e ddisgrifio fel y stwff ti'n dod i yn dy wallt. Wel, nid y pyty na, o'n i'n siarad yn bwyty. So, nawr te, siwrne mae'n dod at ei gilydd fel yna, a ti'n lli gweld nawr, mae'n dechrau mynd yn waith caled i weithio hwn. A chi'n gwybod bod e wedyn yn barod, os ych chi'n tynnu fe, mae'n tynnu nôl. Chi wedi gweithio'r gluten yn hwnna tan bod e'n eitha elastig. Dod i hwnna mewn bowlen. O, fi mas fanol nawr. Mae'n waith caled. Mae'n waith caled. Ti'n heiddi y teisen ar ei ddiwedd o. Nawr, yr un cymysgedd oedd hwn. Waw. Rhyw 2 awr yn ôl. Gormod o amser i fod yn onest, ond jyst i ddangos i chi, mae hwn nawr, ti'n gallu gweld, yn llawn aer. Mae'r birim wedi rhoi carbon dioxide mewn i'r toes, a mae'r toes wedi mwy na dwbli, byddwn ni'n gweud. Felly ti'n dweud 2 awr yn ormod? Odi. Sy'n ddelfrydol, ta? Tua awr, lanus awr. Ond dod i fe mewn rhywle o'r yn hytrach na rhywle twy, felly fe nath e godi yn araf. Nawr, knock it back, bwrw fe nôl, mae'r aer i gyd wedi'r cael dro mas. Fi jyst yn cymoni tymu bach. A nawr mae fe mor gryf, mae'r toes mor, ti'n gallu gweld, mae'n far nawr, i allu rholio fe, ond mae eisiau rholio fe. Mae'n waith, Dylen ni fod i dod mewn ar plantiau i wneud hynny fi. Na pham wrth gwrs nawr, bydde hwn yn gwneud bes da wrth gwrs, o'n i bai am y siwgr ar gyfer pizza. A dyma pham mae'r Eidalwyr yn taflu'r toes, achos ti'n gallu gweld pwy mae'r anodd mae e i gael y toes yna i newid i siarp. Ti'n gweld, mwyaf gyd fi'n gweithio fe, mwyaf gyd mewn ôl. Frustrating braidd i. Mae'n frustrating. Yn y pen draw, chi yn ennill. Slow fach, yn gweithio fe fel yna, tan bod ni'n cael un stripyn hir fel yna. A ti'n gallu gweld y bubbles hyd yn oed yna fe. Ti'n meddwl le mae'r birim wedi wneud i waith. Fi'n mynd i droi e fel yna nawr. Mae'n dal yn symud nôl. A wedyn, dyma lle mae'n cael yr twtch bach nadoligedd. So tro hyn, yn hytrach na dod i fe mewn
toes, ni'n dod i fe mewn yn y toes, wel mewn toes, ond mae'n wahanol fath o does. Achos o ti'n gweud bod ti'n mynd cyn ar y mincemeat? Na. A mae llai yn hwn na bys ti'n cael mewn cacen fach, Os. A gallu di hyd yn oed, sa ti moyn, dod i hyd yn oed llai na hyn, a dod i falle bach o cinnamon, neu rhywbeth fel yna gyda fe. A wedyn, i droi e drosto fel hyn. A chi'n gallu bod yn eitha, fel ti'n gallu gweld, yn eitha ffyrm gyda fe. Bwrdd wedyn wedi iro, torri'r pen i ffwrdd, a na gyd yn mynd i wneud nawr Mae'r gylchoedd bach. yw torri darnau. A ti'n gallu gweld maen nhw fel Chelsea buns bach. Ydyn. A mae'r rhain wedyn yn cael rhyw hanner awr arall mewn man twym i godi. Beth i'n dweud twy yn ystafell? Mewn cegin twym, ie. Neu ar ben, ar bwys radiator, neu ar ben... Os ti'n gorau nhw mewn popkin a dim? Na. Os oes gyda chi drar yn gwylod y ffwrn ar eu cyfer nhw, fel yr bread warming ovens ar bake-off ac yn y blaen, mae hwnna'n berffaith. A rheina wedyn, ar ôl hanner awr yn mynd i'r ffwrn, fi wedi dod i'r rheina just... dim unrhyw batwn arbennig. Fanna, ti'n gallu gweld, fi wedi wneud ffurf coron, a fan hyn, nes i drial wneud ffurf coeden nadolig. Fi'n meddwl bod ti wedi llwyddo. Beth i'n siglo... Dwi'n trial i gael, ti wedi llwyddo sy'n i ddweud. O'n i'n siglo eisiau gymaint yn y car nath yr ffurf i fynd yn bach. Tip bach arall i chi, ar ôl wneud mes fel hyn, pidwch a dod i dŵr o'na fe'n syth, defnyddiwch rhywbeth fel hyn i gael gwared yr blawd. Dri di cael o rhywun draw i llnau ar dy randi. Do, wy'n dod yma gyda'r mop, a dwi'n barod amdani.